it. She seh she suck Lava toe dem. Lie yuh tell, Dan. Yuh tell too much bloodclaat. No, I Yuh see, all from night, mi hear di bwoy Lava a talk bout seh him nuh see wet dog Dan from him come down yah. Lava, right deh so mi dog sleep a night time inna him living room. Mi dog nuh sleep wid mi. Stop seh mi have dog hair pon mi. Di dog deh right deh so. Hello? Hello? So that was so funny. Girl. Bye. Bye, girl. Kiss Bregado. I mean, kiss me, Bregado. What happened? I'm on live. Okay, I'm sorry. Hi. Hi. Never puppy tail, yeah. Yo, tonight, yuh know, Allendale come alive. Lava deh up di road, but him party a done right yah now. My party starting soon. Allendale Boulevard, if unu look down mi timeline and a go see di address. It down deh. So mi a go go drink and enjoy mi night. Mi vex wid dem. That's why unu nuh see mi over chat and laugh from one day. Because Lava hurt mi feelings regular. Yuh see when Lava a go seh, "Hey, Lava, mi, puppy tail." When, and then Lava, well, what di next dance seh, pussy well seh mi do, man. Bout 6:30. Mi never 6:30 nowhere yet. A pussy hole a lie. But nuh seh nothing, cause yuh see right yah now, mi tell yuh, Lava a go do dem something deh fi break mi, yuh know. Him a world dog, yuh know. World dog a go do dem something deh fi break mi down. Yuh see, all di other day, mi hear world dog tell Lava seh, "Lava, bad to bad, stop diss Dan, cause Dan a wi friend." World dog haffi put him inna him place. Yeah. World dog nuh deh pon one live. Lava diss mi straight di whole live. Lava seh, eh, world dog coulda deh and seh, "Yo, Lava, look over party tonight, yuh nuh hear Lava, no? Eh, Dan more thinky." All dem something deh nuh call for. Yuh see mi? What the? Weh yuh seh? Talk to mi now, Dan. Weh him a gwaan wid? Di bwoy diss mi fi, hey, hero. Mi wi nah do nothing, no bad man. What do yuh hear di man dem pon di live? And weh mi do? A talk bout something totally different, yuh know. Hear bloodclaat Lava, no. Yo, what a way Dan smell like a dog. Be a dog hair deh pon dog. All dem something deh Lava. And mek di people dem think seh mi really smell like puppy and dem ting deh, dog. Jah Jah God. Dog, I mean, yuh know seh mi always bathe and dem look. Well, yuh wouldn't know if mi bathe, but yuh, when mi come round here, yuh see seh mi have on cologne and ting. Yuh clean. Yeah, mi try fi look up to standard. Yuh understand weh mi a deal wid? From what day, mi haffi a go extra hard because a told di bwoy Lava a deal wid mi pon di internet, world dog. Di bwoy seh, a bare dog mi smell like, mi smell like dog bed and dog clothes. Yuh nuh see bwoy deh a Fort Lauderdale a call mi and yuh. Seh wi fi come up deh. Yeah, yuh nah go link him? Yuh nah go? Weh yuh seh? Yuh nah go give him a link? Yuh know mi may ride go up deh. Eh? Mi go get two bike and ride go up deh. Yo, yo, yuh want wi go give him a link? Dog, wi fi link him? Mek mi ask yuh, by yuh face. Wi fi go link No, but if him can't, but if wi go up deh and him can't give wi two bottle a Hennessy and some weed inna wi pocket, I know seh wi a reason wid him, wi can't go up deh. Dog, yuh know seh Lava nah do dat, dog. Yuh know, eh? Yuh know Lava nah do dat. Yuh know dat. No, if him can't do that, we can't par with him tonight. Then we can't par with him tonight. Lava, Lava. So weh yuh seh, Lava? Mi buy two bottle. A lie. A lie. That him just seh. What him just seh? A lie. Mek mi see what that is. Mek mi pin it. Mi buy two bottle. Huh? Huh? A that him seh, yuh know, him, a weh him seh, him buy or him a go? What him seh? Tell mi what him seh, pretty like. Come here, now. Tell mi what him seh. It look like him seh, mi buy two bottle. Pretty Dan. Hmm? Mi nuh trust that. Mi nuh trust it. Because see boy just right back. Yeah, that look too. Mi nuh like how that look. It look like, mi nuh like how that, the mi buy two bottle. That look like the bottle dem buy already or drink already. Mi nuh know because it too, mi buy two bottle. Pretty Dan, let mi tell yuh something. Yuh go on like yuh nuh waan talk bout it. Lava fuck the woman and the woman catching her feelings and the bloodclaat man nuh want it no more. Simple. Listen to me. Yuh see when yuh fuck a woman and yuh a public figure, yuh can't hide it. Hey, that's why yuh haffi careful who yuh fuck. Because yuh see, look at blow up inna Lava face now. No, but hold on there. Him a hide it from we how long? No, but Mama come with receipt. Mama seh she buy him couple Calvin Klein brief one day. And mi see him inna dem fi true. What a dirty man, man. Mi bloodclaat. Hey, a the carelessest man that mi ever see inna him life. I got. Hold on, man. And then him can't manage her. And then him go fi him whole crew fi cuss off yuh, man. Hey, and then shell down yuh. Hey, yuh see, true, him know seh him have him bloodclaat crew. Him do the woman, hey, just because him know him have the whole gladiator dem, him man let out the whole like gladiator dem for the woman to blood. Whole like glad. Mi seh mi sorry fi yuh, man. Mi sorry fi yuh, man. Yuh fuck mi bawl fi Amari. Two of dem do yuh woman over there. And Lava know seh him a dip up inna woman cookie jar and a go on like him nah dip in there. Deh pon live a grab yuh woman throat. Lava! Yuh hearing a the song? Lava, yuh hearing a the song? What she a seh? Mi listen to it. Mi listen to it. She seh she suck Lava two of dem. Lie yuh tell, Dan. Yuh tell too much bloodclaat. No, I swear she seh, suck off your toe. I suck off your toe. I swear. That never go on. Mi seh, mi hear the part deh, yuh know, the bumboclaat yuh tell mi bout. Mi seh, mi hear the part deh. What yuh seh? Mi suck off your toe. Mi suck, S-O-B, suck off your toe. Yeah. Yo, Pretty Dan, mi hear the woman a vent pon her life, and she hurt. And Pretty Dan, mi nuh know if yuh gonna get one daughter one day, but mi a plan fi get one. Him nuh fi deal with people gyal pickney so. Come on, lad, Hero, don't go deh so with mi, 'cause yuh know mi can't bring a pussy behind here, man. Yuh ever No, mi nah go deh so with yuh. Listen to mi, mi never disrespect yuh. No, mi nah, sorry if mi hurt yuh feelings. Yuh hear mi a seh? Sorry if mi hurt yuh feelings. No, listen what mi a seh. Sorry if mi hurt yuh feelings. Mi never mean fi do that or seh that. But a mistake mi mek. Mistake mi mek. 'Cause yuh know mi feel bout that part. Yeah, sorry bout that. Sorry bout that, what mi just seh. Boy, yeah. Lava, him a fuck Amari. A hit mi one time. Yeah, I'm sorry fi talk bout the part deh, 'cause mi know the part deh hurt yuh feelings. Hey, hold on now. Bumboclaat. Yuh know seh Amari did do a live. Amari do a live and talk some crucial sitten inna here. Yeah. Amari diss Rika. Oh God, man. One crucial live, yuh know. Crucial. Mi seh mi see live. Mi seh mi see the bloodclaat live. Mi turn idiot. Hey, Hero, mi have something fi tell yuh. Mi have something fi tell yuh. Yuh see the boy text Amari, a tell Amari, Amari text him and seh, "You're not running with the song that I tell."